Herkesin aklındaki soru şu, asansör gerçekten düşebilir mi? Normal şartlarda modern asansörlerin tamamen serbest şekilde düşmesi çok nadirdir. Çünkü asansörlerde birden fazla güvenlik sistemi bulunur. Bunlardan biri, asansör aşırı hızlanırsa devreye giren güvenlik frenidir. Bu sistem kabini raylara kilitleyerek durdurmaya yardımcı olur. Bu yüzden en önemli konu, asansörün periyodik bakımının aksatılmamasıdır. Ayrıca çelik halatlar yüksek güvenlik payıyla üretilir ve asansörlerde genellikle birden fazla halat kullanılır. Düzenli bakım yapılan ve standartlara uygun asansörler güvenli şekilde çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Daha fazla asansör bilgisi için kanalı takip etmeyi unutmayın.